15, okay na yun. Grabe, kagwapo mo. Pero malayo pa, 5 minutes. Let's go. Makuha si Maxine, makuha. Bingo! Pass to Vesperas. Vesperas to 3 minutes and 50 seconds. And final quarter. Official score, 81-62. Ramirez. Ramirez, number. Rebound by Perez to Soriano. Soriano to Perez. To Perez. Ramirez, pass to jersey number 14. Soriano. Double rebound by Perez. Perez, Perez. Perez, no good. Perez, no good. Basket and one by Perez. Foul by jersey number 13. 4 minutes. Pag 1 minute, pag 1 minute, okay na yan. Bago mamaya ng 2 minutes. Mejia. Foul by jersey number 13. Soriano to Mejia. Mejia na naman. Foul by jersey number 13. Timeout, Barangay Mantaro. Time remaining, 3 minutes. Last 3 minutes and 45 seconds. Official score, 88-62. Lamang po ang Barangay Baybay Lopez. Ramirez. Tumutulak, Perez. Wala. Rebound by Castro. Castro to steal by Vesperas. Soriano to Soriano. Foul by Soriano to Castro. Ano, apat ang Castro. Jersey number 27. Jersey number 11.